E vwala kot nou zwenn dan topik konversasyon pour ozordi bomaten. Nou koz lo en size sports, nou koz lo klib Northampton Sudo ozordi bomaten, sikse e lakonplisman ki zot in fer. Me toudabor, nou pou konmans en pti pe 15 an avan, kot zot tou ti konmanse pour sa klib. E zisteman, mon de envite ki'n zwenn mwan pa nouvo dan lemonn sportif, nou tann zot, ler nou dir karate, mon krwar zot kapab asosye en serten nonm dimoun, en serten figir avek karate. E zisteman, de reprezantan, mon krwar de fondater osi sa klib ki'n zwenn mwan ozordi bomaten. Ladies first, Mastura Chaffort, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Mon byen, mersi, ou menm? Tou keksoz, en pti pe, en pti pe, en. Mon konn en pti pe lakadans bomaten la, me selman pa mal dinen pour sa festival kreol. Pour sa festival. Konmsi met ou lo ler menm, ou konnen, zisteman. Me selman, mon pe vini avek letan, la ou va osi pe konmans etabli, so mon a vini avek letan. OK. Sinon, Mastura, i annan en pti pe lapli de trwa zour, ou'n ganny sans ganny li, ou'n ganny problenm delo kot ou? Pa tro, nou'n ganny bonpe lapli, nou reste La Misère, so, kote ou reste? La Misère. So, sa de trwa zour, lafreser en pti pe plis ki labitid. Napa pou leve? Anfen, ou bezwen leve, so, labitid, i pa fasil, me selman ki ou a fer? Bezwen leve. Bezwen leve, wi. E Mastura, i ganny akonpannyen ozordi bomaten par Msye James Faure. Bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi, ou menm? Mon tre byen. Akote en kou La Misère la, ou kapab war semen bomaten la, pa fog la bomaten? Well, nou OK, nou'n fini abitye ek sa. Abitye ek sa bann zafer, mon pa ti pou kapab. Kekfwa mon ti fer de trwa zour selman pour lev granmaten, pa ti pou ede la. Selman i annan en pe lafoumbal la. Ya, i annan en pe. Apre nou, nou lev granmaten toulezour, akoz nou kontan fer nou legzersis avan ler nou al travay. So, i en keksoz ki normal pour nou. Pour zot i normal. Ler ou dir legzersis, al lo semen oubyen dan lakour menm? Dan lakour menm. Dan lakour menm. Fer lev pwa oubyen? Tou kalite nou fer, nou. Tou nou fer, tou. Plito lo kote fitness. Apre, dan lapremidi, nou fer nou bann laklas karate. Konmsi ou pe dir mwan, en bomaten aswar, ha? Wi, en labitid. Zot, me zot kapab, zot annan tanperaman. E zisteman, ki fer nou antre dan nou topik konversasyon, legzersis, nou koz lo Northampton Sudo, en klib karate ki zot in ganny 15 an. 15 an avan, konman i tou ti konmanse? En pti pe sa parkour avan menm, kot zot ete la ozordi. Mon les James pran sa enn, vi ki li in ladan plis letan ki mwan, i pli konn sa listwar ki mwan in pas ladan. Apre mwan, mon pran sa lot bout. OK, Tang Sudo li menm li in konmanse en bon pe lannen pase, ti annan the Korean Martial Art Association, e zot ti break off Tang Soo Do Taekwondo. This is where Tang Soo Do li konmans vini li. An 1945, apre lager mondyal, bann restriksyon ti ganny releve e karate ti ganny teach ankor dan lemonn. From 1909, ti napa teach karate okenn par dan lemonn. So, apre 1945, ki bann keksoz in rekomanse. Ler in rekomanse, i annan bann lenstrikter ki'n ganny dispatch partou dan lemonn pour montre karate. E Tang Soo Do li ti ganny dispatch en bon pe dan bann landrwa kot ti annan bann American base. E Tang Soo Do li menm li ti vin Sesel par en Ameriken ki ti travay kot tracking station, Frank Canasty, ti en kaptenn dan larme. Apre, ti annan de lot dimoun ek li, ti annan Phil Shiver avek Steve Layton. E letan Master Canasty ti kit Sesel, Steve Layton avek Phil Shiver, zot ti anmenn sa dan kominote. Akoz avan sa, i ti train zis kot tracking station pour bann Ameriken e bann dimoun ki ti travay laba. Konmsi ou pe dir mwan sa letan Sesel ti napa karate li? I ti annan karate, me selman Tang Soo Do li ti konmans avek bann Ameriken kot tracking station. Apre, in anmenn dan distrik kot in ouver avek bann general public ki nou, nou'n ganny sans partisipe e zwenn. Mwan, mon ti zwenn an 1991, mon ti annan 13 an. Be ou ti konn karate sa letan? Non, pa ti konnen, mon ti kontan lager. Ou ti kontan lager? Yes. Trakase lekol manke a. Yes. E mon ti antre ladan pour mwan kontinyen lager konmsi. Ou konnen, ou aprann de teknik konmsi ou kapab debrouye dan semen. Ou konnen, nou, nou'n grandi dan semen, nou pa'n grandi andan avek bann lekipman elektronik. So, mon ti war en garson ki ti pe fer, Nadi Banan, e mon ti apros li, e i ti entrodwir mwan avek Tang Soo Do, e once ki mon ti konmanse, then nou pa'n aret ditou. Pa'n vir deryer zanmen. Pa'n vir deryer ditou. Savedir ler ou ti frekant sa Nadi, ou'n ale, ou ti annan 13 an. Yes. Ki mannyer keksoz in ete pour ou, savedir la, mon ganny de ta bon pe kou? Oh yes. Mon'n fer konpetisyon ziska ler mon'n ganny dir aret compete. So, mon en dimoun ki'n compete en kantite dan mon lavi. Eski ler dir aret compete, la tou dernyerman ki'n dir aret compete, oubyen? Non, letan mon ti fer mon masters an 2003, mon ti ganny demande pour aret fer konpetisyon e les manrmay compete. Konmsi ou ti'n tro sharp prezan? 2015. 2015. 2015. Ou ti'n tro sharp? Well. I sa filozofi karate dan Tang Soo Do ki letan ou pran sa, ou pe al lo sa relev master, i sa moman kot ou aret compete akoz la ou pe pran en lot letap. I pa en letap kot ou pe pran, i en letap kot ou donnen. So, ou pe focus plis lo teaching, leadership, as opposed to competition. I koumsa. So, once ou ganny selekte pour konmans sa journey master, ou pa ganny drwa pour compete anymore, wi. OK. Prezan Mashura, kan ou ti zwenn ou? Mwan, mon ti zwenn ofisyelman, mon bezwen dir ofisyelman an 2009, akoz avan sa, mon ti pe train anba anba avek James. Ah, dan lakour, wi, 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 ti train mwan dan lakour, nou ti montre mwan bann teknik, bann keksoz koumsa. Ou pa ti ankor konn nanryen osi dan karate avek James? Non, selman mwan, mon ti en dimoun ki, mon ti fasinen by martial arts depi zenn. Mon ti kontan lager, mwan. Mon ti kontan, mon ti kontan, selman mon ti fer kickboxing pour de trwa lannen. Apre, mon ti bokou for lo kote fitness, mon toultan kontan sa. So, pour mon join Tang Soo Do, pour mon konmans fer sa bann keksoz, ti en keksoz ki ti fasil pour mon. E mon ti enjoy li akoz mon toultan fasinen avek martial arts. So, in train mwan en pti pe, apre deryer, in convince mwan. Mon ti pe dir, i annan bokou zenn manrmay, mon ti sel adilt madanm, konmsi ki mon pe al rode laba, les mon train dan lakour. Mon krwar deryer, in fatige, in dir mwan, you know what, ase ek bann leskiz, mon rapel byen, zour mon laniverser, i vini, i dir mwan, sa ou kado laniverser, zour mon ouver, i annan mon dobok ladan, ek tou mon keksoz ki mon bezwen, i dir mwan, la prezan ou napa leskiz, apartir Lendi ou pe vin dan klib. So, mon konmans la, e vre letan mon ale, ti annan bann zenn manrmay, bokou, tou zenn manrmay, all teenagers. Be selman mon konmanse, mon la, mon blend, mon aprann, e depi sa zour mon pa'n vir deryer ditou. E sa ti dan bann letan Seychelles Tang Soo Do. E apre 2009, an 2011, Seychelles Tang Soo Do ti break away into Taekwondo. E nou, nou ti konmans Northern Tang Soo Do anba en nouvo license. E nou, nou ti reste lo sa tradisyon Tang Soo Do isi Sesel. E sa letan ki nou ti pe koze la, konbyen manrmay ti annan la? Ler zot ti fek konmanse la? Ler ou pe get Seychelles Tang Soo Do, zot ti annan en bon pe manrmay, ti annan en bon pe Sentinwa. Konmsi zot ti'n annan en bon pe letan, zot ti'n byen devlope. So letan nou, nou konmans Northern Tang Soo Do, pe reste anba Tang Soo Do, nou ti pe vreman konmans avek preske nanryen ditou. So ti annan zis mwan avek James, e sa letan mwan mon pa ti en Sentinwa, so ti zis li ki ti Sentinwa, ti en trwazyenm dan sa letan. E apre nou ti annan enn de bann manrmay ki ti pe train dan sa klib Beau Vallon kot nou, nou ti baze. E zot tou, zot ti prefere pour zot reste avek nou, akoz zot ti'n fini abitye. E bann paran ti pe donn nou sa sipor pour nou al endepandan. So, nou'n konmanse avek petet en dizenn manrmay, mon kapab dir, a sa letan. E in pa'n en parkour fasil, nou'n bezwen vreman konmans from zero, ou kapab dir. E nou, nou filozofi letan nou ti'n deside pour nou al endepandan, ti pour nou reviz en pti pe lafason ki nou curriculum Tang Soo Do ti ete lokalman. So ki nou ti fer, nou ti envestir dan bann volumes, bann liv ki nou lasosyasyon i donnen, i vann, e nou'n ganny kontak avek bokou bann masters deor pour nou ganny en pti pe zot konesans. E nou'n konmans from zero, nou'n re-al aprann tou keksoz e reentrodwir bann nouvo fason fer, swiv vreman byen bann protokol lasosyasyon. E nou la, nou'n arive kapab fer li ziska la. Sa letan la, ki mannyer zot ti ete finansyerman, sipor paran ti la, wi, me finansyerman, ki mannyer zot ti kapab debrouye, apre an term lekipman, mannyer keksoz ti ete? Nou ti lo nou menm, trwa kar keksoz dan pos, wi. Dan pos, bokou, bokou lannen nou'n fer sa, nou'n envestir nou prop larzan pour nou kapab fer keksoz bouze, keksoz marse. E sa letan nou ti fek konmanse, nou pa ti pe sarz okenn larzan pour training, i ti free. Me selman apre nou'n realize si nou anvi kontinyen bouz devan, kontinyen devlope, nou pa pou kapab. Ler prezan nou'n entrodwir en fee ki bann manrmay i bezwen peye. E sa in ed nou pour nou kapab kit sa lekol debout e kontinyelman bouz devan e avanse pour ariv kot nou ete ozordi. Me selman still i annan moman akoz ou pa pe fer en gran sonm larzan. So, still ziska ozordi, i annan bann moman kot nou bezwen envestir nou prop larzan pour nou kapab fer keksoz bouze. E ziska ozordi, a ler aktyel ki nou pe koze, vwala, akoz zot ankor pe debout tre for. I annan keksoz ki mon'n tann ou nonmen, Msye Faure. Mon anvi, mon'n tann taekwondo, nonm taekwondo, karate, kickboxing. Ki son diferans? Kwa ki fer zot diferan? Sa, ou non i diferan. Apre, i annan enn de keksoz inik ki sak disiplin i anmennen avek. Letan ou gete kickboxing, karate, tou sa, i form ti koudpye li. I dan menm fanmir, i dan menm fanmir, martial art, me selman i annan sa keksoz inik ki sak disiplin i annan, ki zot anmennen, ki fer zot idantite. Selman taekwondo, i for ater li, non? Non, taekwondo i parey Tang Soo Do li, so, i kantite lipye, me selman, parey letan nou ti break up, nou zis reste tradisyon e zot in al lo kote sport. Wi, annefe, this is the whole story behind Tang Soo Do ek taekwondo. Toulede i stil Koreyen e dan listwar ou pou vwar i ti en sel li. Tang Soo Do i ti sa traditional martial art. Me selman apre sa de dimoun ki ti pe run sa lasosyasyon Tang Soo Do ti dezagree, kot enn ti dir, be annou al plis lo kote sport pour nou ganny sa fame e tou sa. E sa lot li ti anvi reste sa bout tradisyonnel. So zot ti deside pour zot split, enn ti la prezan kree sa bout taekwondo ki vreman ou pou war parey zot dan Olympic and all that. E apre i annan Tang Soo Do ki'n reste lo sa kote traditional. Ler nou dir tradisyon, i vedir ki zot focus i plis lo, pa zis lo kote teknik lager, yang, whatever, me osi tradisyon dan lesans ou pe koz lo son listwar, son filozofi, ensidswit. Vwala, en pti pe listwar, parkour, a ler aktyel ki nou pe koze, zot fek vini resaman, zot in sorti fer bann sanpyona plito, annou dir sa sanpyona aletranze, annou al lo kote Lafrik avan, apre nou al lo kote Eropeen, kot mon'n war pa mal sikse, zot in al ek en lekip la, en? Wi, nou'n al avek en lekip 15 konpetiter, group li menm, delegasyon ti annan 27 an total, enkli bann paran ki'n vini pour bann manrmay ki bokou zenn. Me selman bann konpetiter zot menm ti annan 15 nou an total. Ti annan trwa senti nwar, ki enkli mwan menm. Apre nou ti annan bann manrmay senti kouler, pli zenn ti aze 7 an. Me sa enn pli zenn la, son premye debi aletranze sa, oubyen? Non, in fer de konpetisyon annefe, me selman sa de konpetisyon ki ti ale, ki ti an 2023 avek 2024, i ti pe compete konman en Tiny Tiger ek Little Dragon, me la sa lannen son premye fwa ki i pe compete konman en senti kouler. So, i en lot nivo konpetisyon, mon kapab dir. E in vreman fer byen, in ganny de lor avek en larzan. Ti pe ekspekte sa rezilta koumsa la, o nivo Sid Lafrik? Well, nou ti pe ekspekte nou pou fer byen, akoz nou en klib ki train en kantite. Nou annan laklas toulezour, zis Dimans ki nou napa laklas. So, nou bann manrmay, nou fer bann special classes pour zot dan Merkredi avek Sanmdi, ki nou pe train zis konpetisyon. Apre, i annan zot bann laklas normal, sa i Lendi, Mardi, Zedi, Vandredi. Selman preparasyon i lakle. E sa i en keksoz ki nou travay bokou lo la, preparasyon, lo kote training, e osi pour nou kapab make it pour sa bann sanpyona, akoz i pa fasil, i en kantite travay. E ou kapab mazinen, ou pe bouz avek en delegasyon sa groser, i en kantite travay. So, preparasyon i lakle, nou bezwen konmans vreman, vreman boner dan lannen. E lo kote training osi, i sa preparasyon. So, ou ekspekte ki bann manrmay pou perse akoz zot annan sa determinasyon avek sa rezilyans. Me selman sa i pa nou bi prensipal. Nou bi prensipal i vreman pour donn bann manrmay sa loportinite pour zot kapab konnen ki sa vedir al lo en stage enternasyonal e kapab debout devan en lafoul dimoun ki ou pa konnen. I en loportinite pour zot aprann anmenmtan, ganny bann diferan leksperyans. E sa i ed ou pour devlope, pa zis lo en nivo teknik, me lo en nivo sosyal, lo en nivo emosyonnel osi, akoz ou aprann kapab handle ou lekor anba presyon. I pa fasil, me selman tousala i bann keksoz ki nou sey devlope dan sa bann manrmay E sa ou kapab fer li atraver konpetisyon. Meday avek lakoup, sa i en keksoz ki vin segonder, si ou le. Wi, se sa ki nou dir, partisipasyon dabor. Apre la, ou gete, nou vwar lakonplisman, me bokou meday, me selman performans sa bann, nou dir sa bann zelev, zot menm devan a bigger crowd ki Sesel, i kapab annan en pti pe laper, lafreyer osi, letan zot pe al perform, sirtou zot bann zafer ki zot fer enn par enn, zot dir sa, open hand yang, apre annan weapon. Kata. Nou dir yang, selman i dir kata, en Zaponen i dir kata, nou dir yang. Wi, tousala i kapab zwe en rol osi lo lasante mantal. Konfidans i build up, akoz gradyelman ou become stronger and ou konmans abitye, parey, dizon, parey mwan, dan mon ka pour mwan, sa ta lannen ki mon pe compete. Letan mon pou al konpetisyon, mon en pe pli konfidan ki parey bann zenn manrmay ki pe compete pour la premyer fwa. Me zot, zot sanse, zot pe ganny sa loportinite pour zot konmans eksperyans sa zenn. Parey nou, nou eksperyans sa bokou pli tar dan lavi. So, sa i bann loportinite ki nou anvi donn zot. E i atraver sa bann keksoz koumsa ki nou pe kapab fer li. I pa fasil, me selman i en nesesite, otherwise ou pou war bann manrmay reste stagnant. E sa i keksoz ki ou pa anvi. E sa, an menm tan nou pe koze Sesel, nou pe met bann portre osi, bann video lo televizyon pour zot vwar la, dan mon tann en zafer la, en sab sa? En sab, wi. Sa kote sa? Sa i ti Sid Afrik, dan sanpyona rezyonal, sa, nou pe koz sanpyona Sid Afrik, ki nou ankor pe koz la. Sa zot sa, en? Zot bann performans, en? Tousala, wi, avek bann lezot lekol. Sanpyona Lafrik, son nivo i vreman eleve. Ben, mon pe gete. Konpetisyon i vreman, vreman tough akoz bann konpetiter, zot vreman bon, en. Nivo konpetisyon is very good. E en lot bout ankor, se paran, en. Sa lamikal, lamitye ant paran avek klib li menm, mon konnen paran i zwe en gran rol, en pti pe lo sa bann, in ede pour lakonplisman zot bann manrmay. Definitivman, paran i ed en kantite, akoz si paran pa anmenn son zanfan, nou pa pou kapab train sa zanfan. So, premye remersiman i paran ki dedye en kantite, i fer sir son zanfan i vin training, e sak fwa i annan en keksoz ki nou pou organize, bann paran i partisipe, e nou annan en bon lantant ant paran dan nou lekol avek nou bann etidyan. So, it's working perfectly. E sa i en keksoz ki nou met bokou lanfaz lo la, akoz a lafen di zour, i pa zis lenstrikter avek etidyan, sa paran osi i zwe en rol enportan, parey James in dir, lefet ki i pe commit son lekor pour anmenn son zanfan training. So, pour annan nou sa lantant i enportan, e apre parey letan nou al bann konpetisyon, keksoz ki nou vreman apresye avek bann paran i ki zot tou zot united. So, ou kapab, ou zanfan i enn pe compete, petet parey nou, bann lo kote Saint Ouen, James osi. Dan konpetisyon, nou busy, nou pe zize, nou pe fer tou sa bann keksoz, so nou pa pe ganny letan iner pour nou get bann manrmay. Be bann paran i vin ansanm, zot fer sir bann manrmay i ok, letan pe kriy bann manrmay lo ring, zot fer sir zot pe ekoute pour zot ede. E pe enport bann manrmay, pa neseserman zis zot zanfan, zot okip tou bann manrmay, konmsi vreman nou parey en fanmir. Yes, en team, en fanmir, wi. Ou kapab dir zot ganny en bon lantouraz dan Tang Soo Do. Zis sa bout Lafrik, sa sanpyona Lafrik, zis pour summarize en pti gin, zot lekspektasyon, apre, zis dir nou koman keksoz in pase. Ok, lo kote lekspektasyon, lo nivo Lafrik, parey nou dir, konpetisyon i toultan o nivo, akoz bann konpetiter i dan Lafrik i very good. Sirtou letan ou pe get bann pei parey Mozanbik, bann nivo konpetisyon i vreman high. So, ou ekspekte pour dir pour annan sa nivo konpetisyon koumsa, e ou prepar bann manrmay mantalman e fizikman. E selman parey toultan nou dir zot, pour tou konpetisyon ki nou ale, pa fer sa pe ganny meday ou priyorite. Ou priyorite se ki ou al laba, ou donn 100%, 110%, ou fer ou mye posib. E si ou dan ou leker ou santi pour dir mon'n donn tou sa ki mon kapab, si ou ganny meday, si ou pa gannyen, it doesn't matter, lenportan se ki ou'n ale e ou'n donn tou sa ki ou annan. Sa i lakle. Apre ou sportsmanship, ki letan ou pe mont lo sa floor, ou pe mont avek en serten disiplin, Letan ou pe sorti, whether ou'n gannyen, whether ou pa'n gannyen, ou sorti avek sa menm disiplin ek respe. So, sa i bann keksoz ki nou pouse, sa bout meday, si ou gannyen, fantastik, me si ou pa gannyen, i oke, akoz toultan ou pe aprann, e ou pa perdi. Letan ou pe aprann keksoz, ou pa pe perdi, ou toultan pe gain something in return. So, sa i bann filozofi ki nou sey met devan zot. Me ler ou get rezilta ki nou'n gannyen, i fantastik. E sirtou ler ou pe get laz bann marmay ki'n al konpetisyon. So, i montre ou pour dir sa bann marmay i determinen, zot disiplinen dan zot training, zot pe pran li serye, e letan zot al laba, zot pe ekoute, zot pe ekout sa ki zot bann enstrikter pe dir zot. E se sa ki nou anvi. So, nou fyer zot tou, e nou kontinyelman la pour nou siport zot. E konmsi nou le vwar zot kontinyen dan sa menm laliny, kontinyen pous zot lekor, e konnen pour dir napa limit pour sa ki zot kapab achieve si zot met sa travay ladan. Alafen di zour, i pey fre. E si zot kapab amelyor zot performans, parey, menm si napa okenn meday, si zot kapab amelyor zot performans, zot kapab, mesye, madanm, manmzel, nou pou kontinyen sa konversasyon avek mon de envite zis apre sa poz komersyal. E vwala, kot nou rezwenn pour nou kontinyen nou topik konversasyon ozordi bomaten avek mon de envite. Nou'n koz en pti pe lo parkour Tang Soo Do e apre nou'n koz sanpyona Lafrik ki'n fer, me la nou pral koz en pti pe prezan lo sanpyona Eropeen osi, kot zot in al fer zot perse aletranze. Me zis avan nou ale, nou annan bann dimoun ki pe koz ek nou ozordi bomaten, nou bann telespektater, i annan bann teks ki pe antre, dir bonzour, felisitasyon Msye e Madanm Faure pour zot lakonplisman. Demann zot si zot zanfan osi in swiv dan zot lipye dan sa kalite spor. Lekel ki pou reponn? Msye Faure. Well, yes, actually, Lafrik, nou fek ganny en rekonesans avek lasosyasyon e nou'n ganny Family of the Year. Ah bon? E sa, pour nou, i en gran keksoz akoz parey sa dimoun fek dir la, nou tou nou fer, nou de zanfan e mon asire avek mwan. Konmsi i pa'n al dan foutbol, ni nanryen, pa bat men, en? Zot fer lezot spor, me selman karate is part of it. Selman karate is the main thing. I priyorite karate. Wi, sa i form parti nou fanmir, i en keksoz ki ingrained dan nou fanmir. So, akoz depi pti, toulede pe fer, depi 3 an, toulede in konmanse. So, sa zot sa? Wi. OK, la zot de, en? Wi, la, letan nou ti ganny sa award Family of the Year, ki en keksoz ki mean bokou pour nou akoz vreman, konman en fanmir, nou dedye en kantite letan, kantite lenerzi dan Tang Soo Do e dan son promosyon isi lokalman. Konmsi ou kapab mazinen pour leve 3 er, 4 er bomaten, pour al fer en sesyon legzersis, apre tanto, 5 er, mon fini mor. 5 er apremidi ankor, retournen, e zisteman, vwala, rezilta i pey fre ozordi. Nou pou koz prezan lo sanpyona Eropeen osi, kot zot in ale, kot la ankor, mon war sikse e bokou lakonplisman. La, an tou, la, mon war en total 48 meday. Mon byen la? Wi, wi. 48 meday an total pour toulede sanpyona, Lafrik avek Erop. Lerop ti diferan dan lesans ki ou annan bokou plis pei ki pe partisipe. So, nivo konpetisyon i pran en lot lanpler la, wi. Me nivo lekspektasyon la? I pli o ankor because ou annan plis konpetiter ki ou pe compete kont bann plis pei osi. E Lerop osi, ler ou pe get Langleter, ou pe get Netherlands, Greece menm, zot nivo. Bann pei ki for, lo karate sa. Wi, wi, zot vreman, vreman bon. So, i pa fasil. E parfwa ou vwar ou dan en kategori kot i annan en douzenn, 14 marmay, ou dan en sel kategori, par egzanp, pour ou perse, pour ou sorti trwazyenm, dezyenm oubyen premye. Premye trwa, konmsi. I pran en kantite, wi. I pran en kantite. E se pour sa rezon ki, konmsi nou toultan fyer ki nou bann marmay i arive kapab fer sa malgre bann difikilte ki nou rankontre avan ki nou kapab make it pour sa bann sanpyona. Savedir la, pour sa depar sanpyona Lerop, konbyen lekip zot ti al avek la? Menm group. Menm group, se menm group menm. Menm group ki nou'n al Lafrik avek. Letan nou fini konpetisyon Lafrik la, nou al direk Lerop apre ki nou desann Sesel. Nou fer de konpetisyon. Non, non. Akoz enn ti en sanmdi, lot ti son sanmdi swivan. So, nou'n fer en sel ale, savedir. E sa, letan nou pe koze Sesel, mon a zis fer ou rapel ki i fek arive sa. Annefe, zot pa ti ganny sans vote. Dezyenm round, dezyenm tour eleksyon, zot pa'n vote akoz zot pa ti isi, zot ti pe konpetisyon aletranze, sa tour Eropeen, preparasyon sa enn Eropeen, eski ti parey sa enn pour Lafrik, konbyen li, i ti en lot kalite li, lasante mantal tou, mannyer keksoz ti ete? Lo kote teknik, mon a les James plis koz lo la, mon ava koz lo bann lezot bout. Wi, nou fer preski menm preparasyon, zis selman ou bezwen annan en lot mindset pour dir ki letan mon pou fini en konpetisyon, i annan en lot within one week. So, ou kapab mazinen, ou'n al en konpetisyon, ou'n fatige mentally, apre pour ou al en lot konpetisyon, pour ou donn 100% ankor. So, mon admir mon bann zanfan en kantite, e konmsi koze dir, sapo pour zot. Ti sapo avek zot. Yes. Lo kote bann lezot preparasyon, par egzanp, organiz sa bann sanpyona li menm, i pran en kantite, e sa i bout kot mwan, mon antre, so preparasyon lo kote vwayaz, preparasyon letan nou pe ariv dan pei, lakomodasyon, transpor, tousala i vin an zwe, rezistrasyon bann konpetiter. So, i en kantite travay, en kantite travay, me selman, parey mon'n dir, si ou pe planifye li byen, ou arive kapab fer li e i marse. So, lo sa kote, i sa, e toultan nou bann sanpyona i flow byen, akoz nou fer nou mye pour nou prepar byen boner. Me selman, apard ki sa preparasyon teknik, mon kapab dir, nou osi toultan prepar nou bann marmay mantalman, kot nou koz ek zot. Tou bann enstrikter, i enkli sa bann menm Jean-Paul, ke sa menm Joseph Bibi, apre Javis osi, ki zenn, li osi pe monte konmela, pe ede. So, nou tou ansanm konman en lekip, nou fer sir nou mentor nou bann marmay, nou pa la zis pour nou train zot konman bann lenstrikter, me nou osi la konman bann mentors. So, si i annan ki annan en pti krentif, ou pa pe santi li oke, nou toultan la pour nou koz ek zot, pour nou donn zot sa sipor ki zot bezwen, physically and mentally. Savedir dan lekip zot annan en medical officer, en sikolog? Mon krwar nou tou nou zwe sa, nou met sa bann diferan sapo, nou tou nou annan nou forte, e parey lo kote James, ler ou pe antre dan sa bann detay teknik, mon kapab dir sa i son forte pour li. Larestan nou, teknikman, nou bon, wi, nou kapab fer li, me selman si nou pe vreman antre dan detay and all, mon krwar sa i bout ki James i pran lafors. Larestan nou, la parey Sir Joseph, i ti deza en ansenyan. So li, i annan en lapros diferan ki i pran avek bann marmay. Mwan konman en manman, konman en paran, mon krwar mon annan sa bout konpasyon and, konnen, en pti hug every now and again, ki vin natirelman pour mwan. So nou tou nou annan nou bann pwen for e nou pran sa, nou met li ansanm pour lavantaz nou bann etidyan, si ou le. Ler nou get rezilta sanpyona Lerop prezan, pour konpar li avek sanpyona Lafrik, ki ou kapab dir lo la, Msye Faure? Parey Master Wan dir, tou le de konpetisyon i a la oter. E ou pa pou kapab dir Lerop i pli for ki Lafrik oubyen Lafrik i pli for ki Lerop. Tou sa bann etidyan, zot partisip dan sanpyon mondyal. Apre lannen prosenn, i annan sanpyon mondyal. E sa bann dimoun, i bann dimoun ki partisip ladan. Mozanbik, i annan dimoun ki'n deza pran the world pour male, zot in pran de trwa fwa. Wi. E Langleter, de trwa fwa madanm e msye in pran. So, pour mwan dir enn i pli o ki lot, mon pa pou kapab dir, akoz tou le de konpetisyon i vreman a la oter. E pour ou kapab pase, ou bezwen sa dedication ki ou commit ou lekor. Si ou commit, then ou pou succeed, ou pou annan en rezilta. Si ou pa pe committed pour dan ou training, pour donn 100%, pour kanmenm lapli, soley, ou pe vini, ou pa pou kapab make it. Konpetisyon, training, repetisyon, then ou pou pase. Persevere, pour kapab ariv kot Northern Tang Soo Do i ete ozordi, ki fors mwan demann sa kestyon, sa de sanpyona, i en gro lozistik, ou'n koz bokou keksoz ki zot in pas ladan, tou bann pti, pti detay ki ou bezwen fer byen davans pour zot ariv sa landrwa, i en gro lozistik, finansyerman, ki mannyer zot in kapab fer li, vi ki zot pa anba federasyon? Anefe, kantmenm nou ti anba federasyon, nou'n toultan plizoumwen fer nou bann preparasyon e tou lo nou menm. Me selman ti annan bann moman kot nou ti ganny petet en lasistans, petet pour en marmay oubyen en bout, en larzan pour en tiket koumsa. Me selman, apard sa, tou keksoz nou ti fer lo nou menm. So, ki mannyer sa i marse, i ankor nou retourn lo sa kote planifikasyon. E lo kote sa ki nou fer, nou konmans byen boner, nou tal tou bann prosedir ki pou annan, e la nou pran li bout par bout. So, nou planifye konmansman lannen ziska ler in ariv ler pour nou al nou konpetisyon, nou konmans met nou bann larzan de kote, nou konnen sa pou kout nou tan kantite, akomodasyon pou kout nou tan kantite, nou konmans met nou larzan de kote nou tou, nou met nou bann savings de kote, akoz sponsorship osi vreman, vreman difisil. Me selman parey pour nou bann zanfan anba 18 an, atraver Children's Fund, nou toule, sak fwa nou annan en konpetisyon, nou fer ki nou apel en Youth Development Program. E sa nou prezant avek Children's Fund. E fransman, zot in toultan siport nou bann manrmay anba 18 an. E sa i vin konman en gran led pour zot e zot fanmir. E mon krwar ki Children's Fund i realize ki Northern Tang Soo Do i toultan fer Sesel fyer. Tanzantan, ou pe tann non, sa, toultan, letan nou retournen, nou fer sir. Zot pa tourn lanmen vid osi, zot? Zanmen, non. Akoz nou vreman travay dir, nou travay en kantite dir avek bann manrmay. E nou annan sipor Children's Fund, me nou osi annan sipor bokou lezot dimoun ki petet malgre zot pa kapab pe siport nou finansyerman, zot la pour donn nou sa moral, e sa nou bezwen mansyonnen, pa bliye. So, i annan en kantite sipor moral ki nou gannyen, me lo kote finansyer, mon krwar bokou i bann depans ki nou fer lo nou menm, bann etidyan, zot paran e nou, konman bann enstrikter. Me selman si ou annan sa lanmour, zot annan sa sipor ki zot bezwen. Si zot in kapab fer bann gro deplasman koumsa, savedir sipor i la toultan. Wi, selman i pran sa pasyon, akoz pa tou dimoun ki pou anvi depans son prop larzan pour al en keksoz koumsa. Egzakteman. Me selman si ou anvi fer keksoz dan lavi osi, ou bezwen bouze e ed ou lekor, ou pa kapab toultan pe depan lo sa ki ou kapab gannyen. So, si ou pa pe gannyen e ou vreman annan en lanmour pour sa ki ou pe fer, ou rod en lot fason e ou fer li. Alafen di zour, menm si ou'n fer tou sa depans, ou'n fer tou sa sakrifis, i vo lapenn. I vo lapenn, wi. Letan zot trouve, parey mon fek dir, zot pa zanmen tourn lanmen vid letan zot ale, zot pa zis fer Tang Soo Do fyer, me zot fer Sesel fyer. Sesel, wi. Hein? Bann zenn etidyan, zenn zelev Seselwa ki dan sport, apard ki zot annan zot letid, wi. Me selman zot fer Sesel fyer avek klib li menm li ki fyer lo zot lipye ziska ozordi. Zot ankor la, i annan bann lezot telespektater. Mon ti konnen sa kestyon pe vini. Mon ti'n met en kestyon mwan osi. Ben, mon a met dek sa enn, i dir, felisitasyon, bonzour Rolly. Congratulations, Fox. Now, would this be a sport part of a self strategy, which is fantastic? Mon pou met li la. Zot dir karate, bokse, judo, i bann sport disiplin. Mon vin kot Msye Faure avan. Eski i vre sa? Definitivman, si ou pe servi prensip, disiplin i pou vini. Ou bezwen annan imilite dan sa ki ou pe fer. Ou pa kapab dir, selman ou pa fer. So, dan nou lekol, sa tandans, Masura i annan en forte, mwan mon annan en forte, prezan nou konplimant kanmarad. I annan letan kot mwan mon pe fer fot, kot i vini dir mwan, be pa koumsa ki fer, akoz si en dimoun ti'n dir ou sa koumsa, i ti pou mal. So, nou annan sa bann correction ki ganny fer dan lekol, dan background, and then i vin devan ki bann dimoun i war pour dir, be sa lekol i en landrwa kot mon ti a kontan mon zanfan i grandi, akoz Tang Soo Do is a way of life. This is the motto nou lasosyasyon. So, si it's a way of life, so everything in there, it has to be positive. Si en keksoz i vini, i negativ, you don't look at only the negative side, ou rod sa keksoz pozitiv ladan. OK, kwa ki mon'n aprann pour fer sa diferans, pour nou kapab bouz devan. So, mon kontan ou dir sa, Msye Faure, me sa an menm tan, ki mon anvi dir, se ki i annan paran ki dir, degre ki zot zanfan i, mon kapab dir, i en pti pe trakasan, divolter parey nou dir, mon pou bezwen al met li swa dan karate, swa dan bokse, zis pour li ganny sa disiplin, pour li annan en pe kontrol lo son lekor. Eski zot ganny bann keksoz koumsa, oubyen zanfan i vin? Definitivman. Kantite. En ta paran i vini zis pour sa bout disiplin. Wi. Be apre, i annan letan zot in dan sa klib, zot pe grandi, zot war pour dir i annan bokou keksoz ki more value ki zis vini aprann disiplin. Akoz i annan paran kekfwa i mazinen pour dir, mon pe al met mon piti dan karate, sa switch is going to go off, e i pou disiplinen already. So, i pa mars koumsa, i en prosedir ki ou bezwen al ladan, sa paran i anmenn son zanfan, nou, nou koz ek sa paran, nou pe fer keksoz koumsa pour nou ganny sa demen. Akoz i bann keksoz ki nou grandmaster in fini met an plas sa. Bann mekanizm ki deza la, ou zis sivre, prezan ou adapte ou dan ou sitiasyon ki ou annan e keksoz i marse. Ok, zisteman, parey lo kote nou lasosyasyon, nou annan bann, parey James in dir, nou annan bann guidelines ki nou, konman en licensed studio anba sa lasosyasyon, nou bezwen swiv. E bann protokol osi, sa i enkli letan ou pe teach bann marmay, e lafason ki ou mentor zot. So, sa bout disiplin, definitivman, i form parti martial arts an zeneral, akoz, parey James in dir, martial arts, ler ou pe get li an zeneral, i pa zis en sport, i plito en way of life. Ki sa i vedir, i ki tou sa ki ou pe aprann atraver sa lar, i bann kalite, bann valer ki ou pe met dan ou lavi toulezour, e sa i enkli dan ou travay, dan ou lekol, ensidswit. E en keksoz ki nou'n remarke avek bann marmay ki train Northern Tang Soo Do, i ki parfwa zot pa pe fer byen lekol, le moman zot konmans train Northern Tang Soo Do, zot pe fer sa martial arts, zot bann rezilta lekol i konmans vin pli byen, akoz zot konmans build en pe plis konsantrasyon, zot konmans aprann en pti pe lo determinasyon, perseverans. Sa i bann kalite ki ou toultan pe enkilke dan bann marmay. E sa i vin atraver bann lezot keksoz parey nou'n dir, laspe zot lavi. So, toultan mon dir, i annan serten sport ki i en life skill, e martial arts i enn. Zis parey naze. Naze, ou pa zis aprann li pour en sport, it's a life skill because it can save your life. Yes. Be martial arts is the same as well. I pa zis montre ou bann valer lavi ki kapab ed ou pour vin pli byen, pour viv pli byen, me i osi montre ou ki mannyer ou kapab sov ou lavi, ou sov lavi en lot dimoun. An dot mo, ou kapab fer ou prop defans. Si madanm, manmzel, ozordi bomaten nou koz avek klib Northern Tang Soo Do, de sanpyona ki zot in al fer resaman, zot in fek retournen, zisteman, kot lakonplisman i la, nou'n vwar, nou'n koz lo la, 48 meday dan de konpetisyon ki zot in tourn avek. Vwala, kot klib i fyer ozordi bomaten ki nou koz avek zot. Me zot la, zot in etabli zot non, zot menm, i annan 15 an zot legzistans. Remind mwan, ki sang ou annan la? Mwan, mon trwazyenm dan Sentinwar. Trwazyenm dan Sentinwar, Msye Faure? E mwan, mon fek ganny promote senkyenm dan dan sa sanpyona ki nou'n ale la. I en grading ki mon'n fer pour 3 an. Mon ti konmans an 2023. Mon ti al premye grading Langleter, ki premye kestyon ki demann ou, ou pou al lo en panel. Ou bezwen ziz bann trwazyenm dan ki pe vin master. Apre, letan ou fini, ou donn en rapor lo la. Dezyenm, ou al lo floor ankor, parey en premye, aprann bann keksoz. E trwazyenm, i donn ou en thesis pour ou fer. Ou bezwen ekrir en thesis 20 000 mo. E mon topik ki mon'n swazir, mon ti ekrir lo Tang Soo Do Sesel, history of Tang Soo Do dan Sesel. Fek ganny promosyon ankor. Savedir la ou ki senkyenm dan ou trwazyenm? Trwazyenm, wi. Trwazyenm dan avek senkyenm dan. Selman zis mon a fer ou rapel pour dir kekfwa en zour nou ava rezwenn bann klib. Sa zafer, i par letap sa. Nou pa dir nou leve ozordi, nou ganny en dan, nou leve le pran. I par staz, sa bann zafer, eski son dernyen konbyen li? Nef. Nef. Ou'n ariv senk, en? Yeah. Nef, ou pe anvizaze pour al lo nef la, oubyen ou... Non, ou tenir lo sis. Ou pa zanmen konnen, ou pa zanmen konnen. Pa zanmen konnen kot i pou arive, me toudmenm, in ariv senk, i reste kat pour ale, i pe al rod son sizyenm, nou pou swet zot tou le meyer. Klib Northern Tang Soo Do, nou lekip Bonzour Sesel, nou prezant nou mo felisitasyon avek sa rezilta, sikse e lakonplisman lo de sanpyona, lo kanmarad, si mon kapab dir, pa'n ganny sans pour debark Sesel, fer sel ale, letan zot in fini Lafrik, vwala, kot zot in anmenn keksoz pour klib e osi pour Sesel, nou annan en group zanfan ki zot ankadre, ansanm avek zot bann lezot ankadrer, ki zot pe fer, be kouraz, nou konnen i pa fasil, letan zot lo zot own, mon kapab dir, lo zot tousel, zot pa anba federasyon, me selman bon kouraz pour lefitir. Lannen prosenn, mon pa konnen, nou atann zot anmenn ankor plis meday. Nou seye, nou seye, nou annan sanpyona lemonn lannen prosenn. Pe target sa? Target, wi, wi. Manman pe target, i konmans boner, savedir, Madanm Ashura Faure, mersi bokou. Mersi, mersi. Mon byen apresye nou kapab koze, petet nou pe koze pour zwenn, be bon kouraz. Mersi bokou. Avek bann dernyen 3 zour ki vini avan Nwel i konmanse. Wi. Mersi bokou pour zot sipor osi. Mersi egalman, Msye Faure osi. Mersi. Mersi bokou. E bon kouraz, rod sa sizyenm Mannyer nou dir sa? Sizyenm dan. Dan. I pe vini. I annan nef pou ale. Mersi bokou. Thank you. Sesel, klib Northern Tan Sudo, ozordi bomaten nou ti pe koz avek lo de sanpyona ki zot fek vini, 48 meday letan zot debarke lo airport Sesel. Bokou mersi. E sa osi ti nou topik konversasyon.